Erieta riane nkorokwa Evans Nyaberi Achoki, enka ere Magonga, aiga tomenyete ase anyumba saba. Bono nare gokwana igoro ya Nyamira, nare gotebia abagusii baito, itongo nogaywa. Mware koira ng'ora, nabo tware kobogaywa, obae MCA ba ba Nyamira, mwaretire obosooku naende mwaretire amang'ana atari amaya agocha gotokorera Nyamira. Mokareta impeachment entang'ani, mokareta eya kabere, moka mwaretire eya gatato, obomaene bwa amang'ana. Igo motagete tosamore chibando twasimegete mogondo, egekogera tokoburugera togese. Narabatebirie naende korwa nyuma aa, ekeama gekorokwa echama teikoba ya ekabira eyemo, ekero ki naki ntagete koirorera, echama iga ere ya chikabira arubaini na saba Kenya engima. Omonto kare echama eye arabe. Oyio noyoito. Tiga eike chingaki buna bono mware koratiga amang'ana aya mobwate impeachment, amatuko abeire amake, bono inche gose ndoche okorire, ase agokorera nigo aa, chitractor echi chiatoreteire, toraeta chi chiconstituency chinde goeta gose chi chicounty chinde, chiti chitractor echi Amos aretire. Korende mbura ng'ingi ng'eti, aya naete, aba MCA, onye mwancha, aba MCA, onye mwancha, umerana, kwana ring'ana rigokonya Nyamira yaino. Bosongo nere na ecounty yaye, na intwe gochia Rift Valley ne chicounty chiabo, inki bono Nyamira twasareria amang'ana aiga, aya nare kobasaba aba MCA toumerane. Enka ikonge, bosaragei. Amang'ana oyominto akwanire aa, Nyamira yatoeire obwoba, gotagosokia omogabana oito oyo ase aria tatu, eke na egekone. Nonye na omo omo omongwana oito oyo osuka gochia ekerogo kia igoro, omospeaker, iga akwana bono segiteri ekoba eke nyamira korwa omonwe oye. Bono naende ekero togokirete tokouna naende nkobeka bare gochi korusia nyaribo na ebikone sana, naende aywo tari tari magenderero. Chitinga twatagete chiachakire chipara korema. Inaroche chikominyoka nyaira ng'a etinga ekominyoka nyaira ng'a ekorema, timanyeti ase ba ase amagoso a nyaribo akare nyaribo oto otoretire oboaro obo ase atoikeirie, mwamotemire komotuguta timanyeti mbokong'u ki abwate nainwe. Aba MCA tafadhali kamoranche, motagwancha moire magoro make, ekepindi eke giatabokire, getaboke buya, igo mokanyare mogosere moyo mweserire eraundi ende. Naende nyaribo atigare oo. Aba MCA ire amang'ana aya ng'ora, naende takong'ainwa, takong'ainana, naende takwangana komore amo. Ikaransa mong'ana amang'a mogambe amang'ana amaya nyamira, nyamira yaito egenderere, nyaribo oito ataboki ekepindi kiaye, amang'ana akona goikaransa aro nyabwatoke, toroserigwe chipara kamoranche, toroserigwe kira ase asaregete, mbuya mono gaki. Eye ne esiasa etabwati magoro, esiasa eye yabo neye eyekoreta ebiama goetania ebiama, na ebiama bionsi, Kenya yabo nebwate multiparty, ase omonto agotoka koba nabo akoba oo, lakini tari ekobekwa lazima namba ase ota ase otagete. Igo nyaribo nsiasa ekoreta amang'ana amange aya. Na inche igo ngokwana iga, abanto baminto, Nyamira neyaito, ey'ebisaku bireo. Tosemeretie amatunda, ngotoroseria bare, lakini rende, bachakire eriomana, igo bachagete kare. Na bono mbarigendererete, mbacha bagatotebia ng'a baritigire, tibakwomana bono na emeremo bagokora. Naende rende tokirete ng'a tokorere emeremo, Chitinga chiachakire, naende aba MCA aya bagokora narari, gochiachakire rende mbare gotiga chikore, naende abanto tomanye ng'a yaya nchikoreti seita, na abande batebe nchikoreti seita aa, anga nari togoteba ng'a inki kere. Bono nonye na omochie komenyete, bwooo. Abana bachake obotirigoyu rioka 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 rioka, gokobatebia tibari gwancha, bono igo toroche ng'a omochie oyio tori koba buya. Na intwe, igo twabachorete batokorere amagenderero, bono magenderero ki? Nonye na abalimu bagosomia, base gokora siasa ase ogosomia. Igo mokorengereria ng'a abana abwo mbaete bori, lakini abana koba abalimu kobanchi kobancha kobanchaine, iga abana bagoeta bensi pi. Lakini igo ndoche ng'a abwo, nkogosa bare, gaki rende amatuko aya abeire amake, tiga omo oyoro ororo, buna bono egavana, tiga egenderere. Amatuko kabeire amake, takorusigwa ororo, gicha aratabokie iga bono, abanto nabo bagotabokia, barorekana ng'a oyo iga atokorerete, oyo tatokorereti, oyo morusio gose motigo oo, motakwabera. Abanto baito oreme omogondo, na omoremi inde, ndeme amatoke, nsimeke, timburugera, igo nkosemeria ritoke eri nchi nchikorusia mogondo, ng'e abana. Bono Nyamira yaito ere ekorokwa ecounty igo twarwete bosongo, nki mogokorera iga, kera engaki ne chisegi, buna bono amang'ana mwakwana Nyaututu maate aiga, aba MC aba naende moko impeach naende omogabana oino, mwakwana amang'ana amaya amaya amaya, arenge iga iga Nyaututu maate ekero amata bwa ekerangweti. Mbuna togoteba naki, aywo naro amagenderero tware gotaka, mogateba bono ntori koruta entacho. Tiga togende motwe, naende ekero nkobanyora iga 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 more mokotoirania nyuma, ngotosareria more nyamira yaito. Aba MCA gaki, motakong'ini fight, motagonchika nonye ninche, nabo ndakwane ntabwati ntemi, egekogera, igo twabachorete, korwa kera ase, buna bono, nyamoko na omochumba one, nyabaro. Na omo MCA one, nong'akete chikura, ekero barantebie egento tinya tinyigwa, igo nkoigwa ase eng'encho ninche nabachorete, na abanto bande abange mbabachorete. Igo bono tiga torarore, nonye na omote osimekire omonene, osimekwe emete yonsi ebere etato ene etano, oyobwate chinsagia, igo okoneta. Oyo otabwati chinsagia, yogotambia gochia igoro, tobwati mafuno, nabo togocha koba igo abanto ba Nyamira.